Oke bos, hari ini saya akan berburu burung tekukur bos. Ini spotnya di persawahan bos, karena ini baru ditanam. Jadi kita tes di persawahan ini bos, apakah ada tekukurnya tidak? Lihat nanti bos. Oke, salam. Oke bos, tadi ada dua bos, cuman eh, teleskopnya kurang naik sedikit bos, retikelnya bos, setelannya kurang pas, jadi nggak kena. Kita lanjut lagi bos. Sana bos, bangun bos. Oke bos, untuk hari ini berburu belipisnya ini bos. Tadi gua habis di spot tekuker dan sekarang lari ke arah belipis. Eh, yang satu nih makan biawak bos, yang dua sudah nggak tahu kemana bos. Banyak tadi yang kena bos, cuman kena satu ini. Alhamdulillah masih 1 poin bos. Oke.
pengambilan bos. Tadi dapat banyak bos, cuman satu ini bos yang kena bos. Kena bos. Oke, mantap. Makan biawak bos.